Yesu nashimwe. Uyu munsi ni umunezero ukomeye ku ishengero ry'umwami ryo mu Kinama. Ishengero ryavyaye, none rero bavyeyi turabakeje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Hanyuma tugomba gusoma ijambo ryo kwakira uyu munago mushasha. Bageze ikirenge mu ca Yesu, mu mwanya uheze babatijwe hajya muri Yorodani. None muri kano kanya tugomba tubasomere amajambo y'Imana. Rero dusome mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo. Gatatu turasoma urya murongo wa 11. Nukuri jeho ndababatiza mu mazi ngo mwihane, ariko uzoza hanyuma yanje andusha ubushobozi, ntibimbereye no kumutwaza inkweto. Uyo azobatiza muri mpwemu yera no mu muriro. Imana yacu nishimwe. Uwo ni Yohana umubatizi, ariko arabatiza abantu bihanye batuye ibyaha byabo, ababatiriza mu ruzi Yorodani. Hanyuma yariko aravuga ati, nimwihane kuko ubwami bwo mwijuru buri hafi. Tubona abantu benshi baritavye uyo mutumiro, baraza aho Yohana umubatiza ari. Hanyuma baratura ibyaha byabo, arababatiza mu mazi menshi muri Yorodani. Imana nishimwe. Hanyuma aravuga ati, jeho nukuri ndababatiza mu mazi ngo mwihane, ariko uzoza hanyuma yanje andusha ubushobozi. Uyo ninde? Uyo ni umwami Yesu. Uyo ni umwami Yesu abatiza muri mpwemu yera no mu muriro ku bantu bihanye ibyaha byabo, bakavyatura bakabireka, hanyuma bagacagura inzira y'ukugororokera Imana. Nico gituma mubona babene data bari hano bemeye guca mu nzira ya Yesu, bemeye gushitsa ukugoroka kose. Nico gituma muri kano kanya umwami Yesu niwe wenyene ababatiza muri mpwemu yera no mu muriro. Bisobanura ngo umuntu yuzura mpwemu yera, akabamwo umuco w'Imana, agatungana rwose, ivyahora bimuboshe kera vyose bikamuvamo, bikamuvako, agahinduka icaremwe gisha. Yesu nashimwe. Hanyuma tusome hano kandi amajambo y'Imana mu Vyakozwe n'Intumwa 8, rimwe ku murongo w'8. Vyakozwe n'Intumwa 1 ku murongo w'8. Ariko muzohabwa ubushobozi mpwemu yera niyabazako, muzobivyabona vyo kunshingira intahe i Yerusalemu ni Yudaya hose ni Samariya no gushitsa ku mpera y'isi. Yesu nashimwe. Uyu munsi rero bene data mwageze ikirenge mu ca Yesu. Yesu aravuga ngo, ariko muzohabwa ubushobozi mpwemu yera niyabazako, muzobivyabona vyo gushingira intahe umwami Yesu i Yerusalemu ni Yudaya hose ni Samariya no gushitsa ku mpera y'isi. Uyu munsi bene data mwageze ikirenge mu ca Yesu, mugiye rero gutangura urugendo rukomeye, kandi urwo rugendo ntimworushobora
mutahawe ubushobozi bwa mpwemu yera. Mpwemu yera rero azobaha ubushobozi bwo guhagarara neza kugira ngo mushingire intahe umwami Yesu hano mu gisagara mubamwo, muri kino gihugu mubamwo, gushitsa ku mpera y'isi. Yesu nabahezagire. Muzogwanira agakiza mwahawe mugashingira intahe ntimukaveko, kandi n'abatubangirije baremeye no gucibwa amazosi, ariko ntibigeze bihakana agakiza, ntibigeze bihakana umwami Yesu. Namwe ibizobashikira vyose muzokwihangane, muzovuge muti turi n'umwami wacu uyo twizeye kandi yadukoye amaraso y'igiciro. None rero muzomwemangire, muzokwihangane, muzokwirinde, kuko mpwemu yera niwe azobaha ubushobozi bwo gushikama. Yesu nabahezagire. Twagomba rero tubasabe bagira intambuko bashike hano, kugira ngo baze hano bagira intambuko bashike hano, kugira ngo tubasengere, hanyuma umwami Yesu ababatize muri mpwemu yera no mu muriro. Muze hano mugororoke, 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 mugororoke. Hanyuma dusabe abapasitori babakikize, hanyuma duce dusaba umubwiriza aturongore muri amasengesho. Kaze tugorore ibiganza byacu, abakozi b'Imana babagororere ku ibiganza, tubasengere. Mana data wa twese uri mu ijuru, turagukengurukiye kuri uyu munago mushasha wahamagaye aba bantu bageze ikirenge mu cawe. Wewe niwe wabisezeranye. Haleluya. Arababwira ngo muzohabwa ubushobozi mpwemu yera niyabazako, ngo muzoba ivyabo navyo kunshingira intahe Yerusalemu ni Yudaya ni Samariya no kugeza ku mpera y'isi. Haleluya. Turarambitse ibiganza kuri bano bantu, turarambitse ibiganza kuri aba basabyi bawe. Nyakubahwa nubahezagire, nubahereze mpwemu yera. Mpwemu yera niyururukire kuri bo, nubabatirize muri mpwemu yera. Nibavugishwe nawe, nibaririmbishwe nawe, nibagendeshwe nawe. Haleluya. Baha amavuta ya mpwemu yera, bahereza amavuta ya mpwemu yera, amavuta yo kubafasha, amavuta yo kubagendesha, amavuta yo kubaririmbisha, amavuta yo kubaha gusenga. Mu izina rya Yesu turabarambitse ku biganza. Ubagirire neza, ubafashe mwami, ubagendere mu izina rya Yesu. Ni wewe Mana, ni wewe mwungere, ni wewe gitandara c'ubugingo. None rero urabagirira neza, urabaha umugisha. Haleluya. Urabaha gukurikirwa, ishengero rize rivyara abandi basubira haba bari. Urabaha kugushingira intahe hariya mu mihana baba, hariya muri iyi komine mwami, muri iyi zone, muri iyi mitumba babamwo, muri aya makaratiye babamwo, bagushingira intahe. Nuko rero Mana urakoze, ubagirire neza, ubahezagire, ubahereze umugisha, ubahereze ubushobozi bwa mpwemu yera. Nuko urakoze kubahezagiye, kandi urakoze kubahaye amavuta. Tubisabye mu izina rya Yesu umwami wacu. Amen. Amen.